Ve ben şu anda da tüm milletimizi meydanlara davet ediyorum. Olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sığlaşılan gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Sözünü verin, çıktığı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen gider Recep Tayyip